Freestyle malala, Yeah. nga dili makaya sa uban. Yeah. Yeah. I don't wanna play. I don't wanna freestyle. Yeah. Murag ok, kada inom permi lago ok walk, kada freestyle nako matingala ang nakaatik. Daghan mong patik pero dili pa atik. Bay hip hop nga Bisaya pasubay kay mulatay. Antira nga pala night Salcido ni MRC. Dili may magiunay kay kaning lakawa. Wala rapod na dagma permi ko ga update balahag. Walay kadit basta dili ko malit. Hatagan lagi tikag chocolate paghulat diha rapper mo kulate. Sa ako iatubang ang kamera para makakita ang kalok alike ni Aramina. Pastilan abi ni mo mudagan linya nga dili kaawatan. Ako rapper nga pagkabisaya, sulat nga dili makaya naka itom taga amua freestyle. Bakit unta mo freestyle nga malala nga freestyle buying nga model gusto magpabor stop sa diha kay wala koy forever pero taas kog level dili ni basta-basta magpa-surrender. Taas kog respeto isig katawo ampo sa Ginoo para sige lompo sige glagobo mga kabayo sige katawa agi sa ako akaingon silag artista sige bombayo say hip hop hooray para di maulahe flip top nane para champion ko perme pakiklip top nabe para happy si Alra lonely reale pakit ako bisa laptop sabi no copyright biyang stana to X pakit chick nabe para di maulahe istorya nga murag lobe game na mo para flame para dili mahem na mo pahawa na lang kung dili ka cling na mo para ato andula para game na mo yeah.